bakandak satu pucuak jo kawan-kawan tigo sapatiak, 30.000 lagu bakandakkan, baru kan kito baliak. Cintai Aku Karena Allah. Dan ucapan salamaik bagurau, salam-salam kabake dunsanak paguruan nan datang pado malam ini. Yo, Pak Yona, Pak Kota, Pak Datuak, Pak Guru Siso Tsunami, samo ka dalam lah, gitu. Aku karena dia. Cintai aku karena dia. Sayangi aku karena rupiah. Ang manyayanginyo karena rupiah, sok-sok lang. Sayangi aku karena apa saja. Caliak lirik dedek. Bukan bulan. Bukan gagah, bukan. Tapi oto. Oh. Cong nak duda kan. Kok ado nyo lah tasuruik tu mah. Cintai aku karena Allah. Ya, di lagu Cintai Aku Karena Allah, kandak tigo sapatiak ko dipapanjang dari rombongan Paguyuban Siso-Siso Tsunami, Papa Botak, Mister Kabuik, Datuak Ampalu, Bang Jona jo kawan-kawan mangucapkan salamaik bagurau. Salam kabake dunsanak paguruan hadir pado malam ko. Ya, Dadu Balang dari Sumabua, Sirang Jeremy, samo marapek awak ka dalam, salamaik datang. Bukan harta, bukan rupa, bukan bunga kejantanan. Menentang buahmu sayang, aku kenal. Karena Allah, bukan langit, bukan peri, bukan bulan matahari, kau jadikan saksi kita, karena Allah yang Maha Cinta. Baik, dari Bang Bes dari Perkasa dari Parabahan di Papanjang ucapan salamaik bagurau. Salam kabake dunsanak paguruan nan datang pado malam ko, kito baarek tali silaturahmi kito badunsanak malalui bagurau saluang bidendang. Dari Bang Bes. Oh. Bukan harta, bukan rupa, bukan pula kehebatan, iman dan takwamu sayang, mencintaimu aku tenang. Ku ingin menjadi surga dalam lembaran hidupmu. Kau jadikan iman, bimbing aku dalam kebenaran. Cintai aku karena Allah, nikahi aku. Ulang baliak, Lih. Ko pasan dari Modamang Tigo Sapatiak. Yo, sarupo itu, Diak, kalau mancari suami tu nan batangguang jawab, nan ka mambimbiang kito, Diak, nan ka bisa jadi ka dipaunduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji, ka sarugo. Yo, sarupo itu, yo. Pasan dari Modamang. Oh, bayungguan. Dan sasudah ko dari Tigo Sapatiak nan bakandak lagu iko, Datuak Pucuak Naiak Pulo Ayu, tapi ganti liriknyo, bukan karena harta dan bukan karena Avanza. Cintai aku karena Allah, nikahi aku karena Allah, bercerai aku karena Allah. pucuak. Kato lu baliak. Tapi bapasan kami ka Reza. Badak lesek bana Reza. Lah manggarik-garik kan. Lesek kan tadi nampak. Bukan harta, bukan bangsa, bukan pula kehebatan, kasih sayang Datuak lah yang kuinginkan selama ini. Ku ingin menjadi surga dalam lembaran hidupmu. Kau jadikan engkau imam, bimbing aku ke jalan yang benar. Bang Rio, Bang Anwar. Cintai aku karena Allah, cerai aku karena Allah, nikahi aku karena Allah, temani aku karena Allah. Ya, selamat datang Bang Azwar, Pak Guru. Sairiang jo Bang Rio Perkasa, samo marapek ka sanak. Abah mau jangan izin, Bang. Dek, ambo ado tujuan ka baso pulo ka Agam. Pulang urang pi ladang ko, sanda buliah naiak di lagu iko, dan sakalian ambo baizin. Tarimo kasih, Majang Kiambang, salamat jalan. Mangapo capek pulang Kiambang, ayah baru tibo di siko. Kamari di tampek batinggang, urang disayang dek lah lari pulo. Alif, sayangi aku karena Allah. Sia tu namanya manis. Alif, namanya yang Alif karena Allah. Tu tolong jalehkan tu. Dari Bapak Botak, Pak Guru, situ, tsunami. Dangari Bang Botak samalam ko, barampek kami malam kini, mangko denai badendang di siko, lah jaleh denai kini mancari ganti. Sayangi aku karena Allah, miliki aku karena Allah, nikahi aku karena Allah, kau ceraikan aku karena Allah. Mancari ganti, antah iyo antah indak pasan Bang Yonal. Antah iyo antah indak. Bia denai nan badendang, paguro talali usah bamanyo juo. Caliaklah denai mancari surang, lakui badan dek ulah marando. Datuak layang jo datuak pucuak, payuang buah jo kawan malam ko. Dimalah ati indak taintuak, sakamik. Sakamik ko marando, julang lah baliak, nambah kamu ucapan salamat bagurau, salam dari Bang Rio, Bang Anwar Perkasa dari Parabahan. Kabake dunsanak pagurau nan lai datang pado malam ko, dan saketek tanyo ka Olive, sarupo itu tu lai indak, dek karano parangai awak surang tu lai. Tolong ni, dari Bang Rio. Itu salah jo, Olive, bakatokan jo marando, marando, tapi lagi panjang babau tu. Iya, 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 iya. Dari mana tu, Cik? Ma, ko yang ndak sopan. Sia namonyo Uda? Ndak tahu. Kok dibacau nan parangai-parangai. lain pulo, Kanda. Naiak, nan kuruih indak, nan gapuak indak, tapi nan padek disasakan dagiang mah. Nan disasakan dagiang mah, yo. Ku cintai Bang Pes karena rupiah, ku sayangi Bang Pes karena Avanza, ku miliki Bang Pes karena harta, ku nikahi Bang Pes karena rupiah. Sampaikan dulu nan disasak dagiang. Dan sasudah tu masih dari berkata, tapi Bang Rio salaku Pak Guru, naiak pulo nan bajilbab dakek DJ, dakek tukang orgen ko, naiak ko pek tigo pulo ko. Duduak Bang Pes di nan sungguah, bao paguau malam ko, lai batamu di Pasa Simapua, tapi denai indak diimbaunyo. Cek Bang Pes kan lai datang, oi bagurau bangsa malam ko, kabake abang denai lai sayang, sayang etek kadai nak iyo pulo. Cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah, kasihi aku karena Allah, miliki aku karena Allah. Syah Putra Genit kamu. Oh, memang kecil itu. Tolong, kalau kepasan Bang Bes, ya, kalau mencintai Bang Bes karena harato dan Avanza, ya, indak ada, ya. Tapi karena Allah, tak ada. Dan sasudah tu pasan Bang Rio jo Bang Azwan naiak pulo nan bajilbab dakek tukang orgen, nan iko ko ampek tigo pulo, Pak. Dah lah, beko si blokir. Lanjut, capek. Hah? Denai lah panek karena Allah, sampai kini denai marasai juo. Kini denai dah mancari rupiah, buliah nak capek wai nan indak kayo. Alah, ada cek kemarin. Sampai 30, Pak. Cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah, kau cerai aku karena dia, selingkuhi aku dengan dia. Bukan langit, bukan bumi, bukan bulan matahari, kau jadikan saksi cinta karena Allah yang Maha Cipta. Ku cintai engkau karena dia, ku sayangi engkau karena dia. Nikahi aku karena Allah, miliki aku karena Allah. Kalau nyo status Bang Rio tanyo, bialah denai nak manjaweknyo. Ampek tigo atau ampek duo, kini ko lah samo sajo. Samo sajo. Oke, ayo baliak pasan Bang Rio. Sabanta ko ampek satu yo, ndak ampek tigo lah. Ampek satu kalau ampek. Bukanlah Google percayo yo, eh. Ampek duo, ampek tigo, baitu zamannyo nyo kini. Dulu yo jando yo nan tanamo, kini nan balaki nan urang cari. Sabab mancari nan balaki, kok nan jando banyak saingannyo. Rancak nan balaki Bang Rio sayangi, lai ciek laki Ayu. Nyo bakaja tu kalau surang ndak laso doh, Yu. Nyo basaingan tu nan lamak. Kalau dek Bang Lio, iyo jando nan katuju. Jando tu is the best. Samo jo motor Yamaha, ka Yamaha makin ka depan, kini jando makin ka depan. Is the best. Tanyo ka Bang Bes, ndak picayo. Janyo abang dak ado saingan, kini ko lah banyak contohnyo. Kini bini urang nan baparabuik ikan, anan jando dah lah tingga sajo. Nampak dek Ayu Bang Lio kapatang, bini urang nan ditaleponnyo. Bialah kini mangaku sayang, oi ka Solok lah abih anyuik candonyo. Cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah, miliki aku karena Allah, miliki aku karena Dia. Kita dengarkan dulu Cintai Aku Karena Allah, kandak Datuak Kucuik tigo sapati, ya. Manjalang kito kandak Bang Bes bagai saluang dangdut jo arek-arek lungga. Kito bari dulu kandak dari Sumarak Gurau Nagari Talawi, dari Bang Akbar Katik Oleh dulu. Ya, Bang, lagu pop Minang kito lenongkan dulu, Lamak Katan Sampai Rangkuangan. Bantuak rancak, laki urang dapek dek awak. Iyo bana, susah. Kok sayang-sayanglah surang, kok cinto mabuaklah surang. Indak, indak. Tu janda itu. Alun lembang beko lai blokir, lah samo namonyo doh. Kok kayo-kayolah surang, alun tantu den maminta, usah udah buruak sangko. Denai hanyo singgah sajo. Dek ado raso dunsanak, sakampuang sapamainan, samaso dulunyo, mangko tatungkai kaki tuan. Ya, selamat datang, Maratua Tamaliak Jalampuni. Sabanta dulu. Dari Jalampuni jo Maratua Tamaliak nomor tigo, kito bapanjang mangucapkan salamaik bagurau dan batompang pulo salam kabake dunsanak sapagurauan nan lai hadir pado malam kini. Kito baarek tali silaturahmi kito badunsanak antaro kito urang Pagurau Tigo Luak malalui Bagurau Saluang jo Dendang. Kito bapanjang. Salam alaikum. Usahlah kayo Tuan banggakan. Lamaknyo katan campua durian. Iko guno awak rancak, laki urang laki awak. Jaman kini banyak nan parusak. Bialah ndak bapitih, tapi asal lai dapek laki, itu kandak dalam hati. Oh. Sabar, sabar, sabar. Pulang dari Pangka baliak. Dari Bang Afdal, Mas Safar, hadapan Abang Tigo Sabat, ya, tolong. Olive. lamak katam sabarang buah. Ulang dari partamo. Usah hati diparusuah, dek Bang Abdal cubo dangakan, kalau lah maknyo basalingkuah, jo laki urang nyo sampai katahuan. Dek ado raso dunsanak, sakampuang sapamainan, samaso dulunyo, mako tatungkai kaki tuan. Usah lah pitih banyak, udah panggakan. Lama, apo guno awak rancak, laki urang tak dapek di awak, itu tandonyo awak parusak. Bialah ndak bapitih, asal lai inyo bahati, baguno bana dalam diri. Dan dari Dadu Balang, Sedang Jadami dari Simabua, Kateh pulo nan dakek tukang oyak ko dalam abu. Di malam papanjang, Daim di sairiang do, lai datang samako. Dalam maburung keluarganyo. Kayo-kayo lah surang, alun tantu denai mamintak, usah tuan buruak sangko. Denai hanyo miss call sajo. Dek ado raso dunsanak, sakampuang sapamainan, samaso dulunyo. Mangko tapijak ampu kaki tuan. Usah lah kayo tuan panggakan. Lamo basalingkuah sampai katahuan. Iko gunoi bantuak rancak, laki urang dapek dek awak, ai ka untuak apak anak. Bialah indak bapitih, tapi asa lai balaki, ai makan katan tiok pagi. Baransua tibo rombongan, bakandak lai dibari, tapaso iman ditaguahkan. Mungkin dalun rasaki. Jan diupek dah badan denai, salah indak di badan surang, sadang nyawo jo badan lai bacarai. Apo lagi kabek kasih sayang. Selamat datang Pak Guru, Dapono, rombongan dari Jantiang Putih. Samo ka dalam kito, Pak Pono, Pak Guru. Oh. Oh, dari Maitam, dari Padang Magek, ka Teh Ayu baliak. Kalau nak dendang ko Maitam lah tahu, jadi ateh pentas nyampe tigo, beko sudah bagurau selingkuhan, lalu mama bawa. Dari Pono. Pak Guru, gantiang tak putuih, tambah ka dalam waktu dek. Selamat datang. Usah lah kayo maisan tanyokan. Kok lamaknyo itu sampai di sinan. Apo guno kayo balian, nyo urang punyo awak, jauah dari dunsanak. Bialah indak bapitih, kok lai juo balaki, manih galak jago pagi. Apo gunonyo awak rancak, kok balaki badan indak, yolah malang anak amak. Bialah kok tak balaki, kok lai pandai mancari, lai sanang anak pagi. Oh, Bang Afsal, Bang Afsal. Undang dari Pangka baliak yuk, pasan dari Sumarak Gurau Nagari Talawi, Bang Afdal Seriang, Johar Madamah, Bang Afsal. Pak Guru, Bang Bono, selamat datang. Layang-layang, dek angin nan kancang bana, disangko putuih di gumpalan, kironyo putuih di taraju. Sadatiak nyawa ka ilang, sayang jo urang Talawi takana, lidah lah barek mangatokan, Allah Ta'ala, oi, saksi bisu. Ulang baliak dek kurang jaleh dek kami. Babunyi tadi, Ayu. Masih dari Sumarak Gurau Nagari Talawi, Seriang jo Masapa, anak-anak. Lamo iduik banyak dirasa, jauah jalan banyak nan tampak, baa caro urang ka maungkai. Buah lalapeh Bang Afdal mangasan indah. Usah lah kayo kanduang mangakak. Lamaknyo katan pakai durian. Apo guno kayo balinda, laki urang laki awak, lah jauah bana dari dunsanak. Bialah kok tak bapitih, asa lai nyo babudi, baguno dalam nagari. Apo guno kayo balinda, punyo urang untuak awak, iyo bana sabana rusak. Bialah kok tak balaki, denai lai pandai mancari, ndak tagamang balanjo pagi. Nah, kita dengarkan dulu selamat datang saudara tuangan, Yola Afdal. Dan basaluang kadun kita balik, kita bari kandak dari Bang Bes, Perkasa Group dari Parambahan, lagu bamintak ka lagu Panaragan Balok. Arek-arek Dungga, kateh Ayu dulu, babang Bes Jujong Padi. Tolong, Ayu. Padi nan alah barembang masak, kok tak jimek nan ka dituai, elok dipiliah basi ka sabik, bao ka apa Sutan Kayo. Kabek nan arek iyo nan bek dibukak, jalinan kasiah usah diungkai, bao bapikia diak paik-paik, ndak jan timbua sasa kudiannyo. Arek-arek Dungga. Ah, kalau ka WC telepon ko lah, udah. Iyo, kanda kan mangecek ka dedek lo. Eh, ka dedek deh. Dek Bang Bes kini mamintak lagu, Perkasa dek Mak Sairiang tibo, ka maleh ati neda ka makan tabu, tabu lah manih neda we ka ujuangnyo. Karek arek lungga-lungga, dan arek bana, karek arek lungga-lungga, dan lungga bana. Lungga-lungga, arek-arek, dedek lah pandai. Arek-arek, lungga-lungga, dedek lah muda. Bia jauah udah padi di jauah, padi basisik nan jo wilah. Bia jauah udah kini di kato, di hati dewek indak ka ilang. Apabila lunang alah dirimu, pandang tajam di subarang. Bagaluik ibarat abang yo nan sayang jo ibo, badan batamu mangko ka sanang. Bara, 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 bere, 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 bia api, bia tande, inyo lah tere. Bara, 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 bere, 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 bara, bara, bere, bere, cari ado tere. Sadang mamandang hati lah sayang, apo lai dapek mampalakinyo. Bara, bara, bere, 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 bara, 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 harakoe. Sibu, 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 bare, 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 bara, bara, bere, bere, bara, nomor HP. Ya, dari Dewi, dari Sukabumi, Piliang Jadado Balang, kito papanjang jo, naiak lah oleh baliak, sasudah salat Jumaik. Elok lah ganda we pikia dulu, apo ka karajo ka Bang Bes pabuek. Kalau lah nyo kanduang talampau bacimburu, parangai bini Bang Bes maengkek-engkek. Arek-arek lungga-lungga dan arek-arek, arek-arek lungga-lungga dan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga talampau bana, arek-arek lungga-lungga jan sampai gagal. Duduaklah Bang Bes, oi Dina sungguah, dangakan pasan denai samalam nan ko. Sadangkan Bang Bes lai batambuah, anto uda guru dek patah salero. Dari Bang Pes, untuak samantaro dek Bang Pes bialah lungga dulu ya. Gek mantiak, jo rombongan dari Padang Laweh Sungai Tarab, selamat datang. Jikok jo Bang Pes, den ayo indak ragu, dak ciek-ciek ko pamainannyo. Nan ibo awak onde jo Uda Guru, sampai kini ko malapeh. Duduaklah Bang Pes, oi di nan pandai, oi bako denai kan lai tibo. Nyampang di dunia Bang Pes kasiak tak sampai, di Simabua isuak denai nanti juo. Barang Ko dari Guru Reza, jan baturo-turo sambarang mampeh yo. Ko dek karano cinta Reza nyo tolak dek Da Guru, nah. Nama dia? Dek ulah cinta denai Da Guru tolak, saparo kilo denai dibueknyo. Pede juo. Biak, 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 biak. Lah, jan baturo-turo jo yo. Lah. Dah, cek tu dulu, ah. Duduk dulu, ah, sontong atau lalu ko barantai. Nah, kita dengarkan dulu karya Lungga, dekat tu kita lah mulai banyak. Kita selang-selingi dulu. Ko ado permintaan khusus ko dari Bang Wandi dan langsung Ayu dari Jakarta. Lagu Bamintak Banda Sapuluah. Nak Ayu dulu. Mak Min nak, Mak Min dari Kaca Kambiang lagu. Ko kandak Bang Wandi, tolong bawa Mak Min nan sadang manonton di Jakarta melalui Caca Kambiang, Mak. Lagi, lagi lah, Banda Sapuluah. Wak nganda wak ngilan ya. Tangah malam, pukua 12, badantuang ombak di lauik di pantai Banda Sapuluah. Dipandang dunia dah sangaik laweh, tagak dalangkah lah taparuik, tapaso iman dipataguahi. Oi, sapuluah Banda Sapuluah, Taluak Bayua labuan kapa, kapa barangkek ka Batawi. Taragak sangaik Mak Ameh jo nan jauah, banyak nan dakek ka Panuka, nan kanduang juo janyo ati ai. Malam kini lai bagurau, barisan lai manonton bagurau awak samalam ko. Bamulo ati ka risau, kandak lacok dek tatagun, tagak nan kanduang elok juo ai. Tolong kamanakan Gek Mantiak 10.000 dipapanjang, baulang dari samulo baliak, sanang ati mamak mandanga. Bawa Gek Mantiak tu jombang pun dari Padang Laweh, rombongan mangucapkan salam dak bagurau pulo. Salam kabake dunsanak sapagurauan nan lai datang pado malam ko. Salamaik bagurau, salam suntuak. Tolong nakan. Gek Mantiak lai nyo datang, lah lamo indak batamu, kini lah barubah bana pamandangannyo. Oi, kok dipikia mamak, ditimbang-timbang, kok lai banyak badan bapitih, batin taseso, apo gunonyo, ai? Bialah kami badendang, bakandak lai dibari, sabuiklah lagu nan taraso, bialah kami nak badendang. Uda jo denai kurang sanang, cari nan lain tampek ati, denai tasisiak lah biaso. Iko bedonyo uda kok tagamak dah. Ayo tadi pasan Bang Wandi, ayo mandendangkan bok mamen nan sadang mandanga malalui efek Bang Wandi. Kini pasan dari Datuak Pucuak Tigo Sapatiak jo Bang Bes. Naiak pulo nan disasak ka dagiang, ado pulo urang mandanga di ateh oto kini. Nah. Tolong, nan disasak dagiang, dendangkan pulo nan mandanga di ateh oto. Iyolah, sia lah mandanga awak ko. Iko didiak nambek bamanuang, barapek kami nan mandendangkan, Bang Bes jangan samalangkan. Dek manenggang ati nan kanduang, aia tibarau nan babarikan, kalek nan kaku manih juo. Masuak aia talingo Bang Bes, ulang pantun nan disasak dagiang tu sakali lai. Gapuak indak, tapi disasak dagiang. Didiaklah Bang Bes di nan pandai bagurau samalam nan ko. Bia di dunia kasiah tak sampai, di Pasa Simapua ado nanti juo. Oh, Bang. Oi, Pasa Simapua tu di dunia aja baru dulu. Bukan apa serang dulu. Salido Koto Marapak, katigo jo Pasa Kambang dalam daerah Rampasisi. Allah. Aso ado api tak tampak, lurah di mano ko nan tapanggang, di siko denai tak abih pikia. Nah, kalau jo baso Bang Bes di Pasa Simapua ko jujur nah. Asal namo Reza mambali galeh Bang Bes abang jua. Tapi kalau mintak ndak ado ya. Didiaklah Bang Bes di nan jaleh, dangakan bana samalam ko. Indak taniaik mambali galeh, dek awak suko singgah juo. Oh, Bang. Di Kota Padang, Kayu Buah, di Bukittinggi, urang manembak duo tasangka, urang kanai ka Sungai Jambu Babes, maraonyo, ai, mak. Alah, lai lah takantuak mata. Iriang Joget Mantiak dari Padang Laweh, 20.000, lagu bakadakkan Ratok Pasaman. Ngetok ngeman, ngegu, ngegu ngetok ngeman. Ngetok ngeman. Jangan, jangan, jangan. Ngegiah ngetok, ngendak ngegiah, ngetok ngeman. Ndak tahu dah, anak mau Facebook. Oh, siapa? Simpang lah Ampek suko mananti, Padang Tujuah dangan jo Pinaga. Di sinan dulu uda bajanji, eh, bajanjian, bakato bana. Di sinan dulu mama bajanji, eh, bajanjian, eh, bakato bana. Dek mamak mayor danga malam ko, dek gaek mantiak baitu pulo. Mancaliak bako ati dek tibo, ai sampai kini ko dek surang juo. Mancaliak mamak ati dek tibo, ai sampai kini ko dek surang juo. Ya, selamat datang Putra Malta, rombongan dari Buloh Kaso. Samo ka dalam kito, mamak kito Putra Malta jo rombongan, selamat datang. Kelok baliku batang sinuruik, ikannyo tasabuik balarangan, ai kok tadorong makan juo lah siriak, antah kok kanduang dalam pinangan. Ai kok tadorong makan juo lah siriak, antah kok kanduang dalam kuruangan. Tapuak ami-ami bilalang kupu-kupu, siang diagiah kaki kok malamnyo mintak denju. Tapuak ami-ami bilalang kupu-kupu, mamak dak babini lalok di batang jambu. Saudari Putra Malta Nagori Tibo. Ya, ucapan salam dari Bagurau dulu. Salam-salam pulo dari Putra Malta kabake mamak dunsanak kito Bagurau nan lai datang pado malam kini. Salamat bagurau, samalam suntuak. Tolong ulang pantun Cimangko Sungai Jambu kembali. Dek Bapak Malta nan baru datang, lai bagurau samalam nangko. Pihak Cimangko inaknyo gadang, sampai kini dak talaku juo. Pihak Cimangko inaknyo gadang, sampai kini dak talaku juo. Ami-ami dalam ado kupu-kupu, siang agiah kaki kok malam awak mintak denju. Ami-ami dalam ado kupu-kupu, mamak dak babini elok pulang ka Sungai Jambu. Eh, Mama Reza nan bakandak, jo gaek mantiak basairango. Napa Mama Reza wai mati paga, ka Sungai Ambek wai bela kito. Napa Mama Reza wai mati paga, ka Sungai Ambek wai bela kito. Elok baliku batang sinuruik, ikan datang sampai balarangan. Kok tadorong dagang juo lah suruik, antah kok kanduang dalam pinangan. Kok tadorong dagang juo lah suruik, antah kok kanduang dalam pinangan. Wanan dek mama minum teh talua, bia kami kini badendang juo. Asa dapek kato nan sungguah, lamun lambek wai dinanti juo. Asa dapek kato nan sungguah, eh, lamun lambek dinanti juo. Dipakai pulo Olive di lagu Rangkok Pasaman, Kandak Damayar, Corek Mantiak ko baliau papanjang dari Baikam. Katek Olive babaitam di ujuang pantun dan bapasan baliau di siko danga adiak-adiak elok-elok. Dalam bapadi bajamuran sasimpang jalan ka muaro, dalam balaki dek baingkaian, itu nan gadang pahalonyo. Balam timbago indak bapadi, japuikkan padi ka ladang, barilah makan kaduonyo. Angan ka kanduang dek nyampang ka jadi, bumi anguih langik tapanggang, binasolah badan kaduonyo. Ndak jaleh baulang pantun, dari Baikam. Dalam bapadi bajamuran, sasimpang jalan ka muaro, dalam balaki dek baingkaian, itu nan gadang pahalonyo. Balam timbago indak bapadi, japuikkan padi ka ladang, barilah makan kaduonyo. Angan ka Olive nyampang dak jadi, bumi ancua langik tapanggang, binasolah badan kaduonyo. Nah, Olive. Yo nan di lua rancak ka dalam, bialah denai mandendangkannyo. Dangakan bana onde maita, jikok ka sayang jan langsuangkan sajo. Dangakan bana onde maita, langsuangkan sajo oi ni kito. Tapuak ami-ami bilalang kupu-kupu. Siang makan nasi, malam-malam nuteh talua. Tapuak ami-ami bilalang kupu-kupu. Oke. Dari Baikam, ulang baliak leh. Rancak kukuak urang Piladang ko, mungkin iko ka ganti lamang tapai dek Baikam. Bialah denai yo nak badendang, danga Baikam samalam rangko, nyampang manginyang tapai rang Piladang, indak tantu dah jalan pulangnyo. Nyampang manginyang tapai rang Piladang, indak tantu dah jalan pulangnyo. Ai dangkalah yang usah bamanuang, ari mudah mambaitu pulo. Pulangnyo denai nan punyo untuang, sakatinyo iduik marando. Pulangnyo denai. Olive, lai rancak, lai lamak tapai Piladang tu, lai indak masam pulo. Kalau dek Baikam, kalau hanyo samalam, bia lai indak. Baikam, kalau dapek, iyo salamonyo ni. Onde Baikam cubo dangakan, bialah denai nan mandendangkan, baa nyo tapai ka nan marasan, tiok sabanta dek bangean. Baa nyo tapai ka nan marasan, tiok sabanta yo bangean. Oh, baa Putra Mata, baulang tapai bangean tu ni. Nah, nan dakek tukang orgen tu pulo lah naiak ka sarabu, baa pulo ka sepuah di Rangkok Pasaman tu, taragak pulo Putra Mata. Tolong deh. Satau ayu tapai lah dingin mangko lamak, baitu bana tu candonyo. Ka malalangkai ka dianjak, di nan dakeknyo tatungkuik juo. Ka malalangkai ka dianjak, di nan dakek tataruang juo. Tapuak ami-ami, bilalang kupu-kupu, kama ka dicari ganti nan lamo lah manunggu. Tapuak ami-ami, bilalang kupu-kupu, kok iyo ka babini, nantikanlah jandaku. Bialah kami sajo. Nan dek Bang Bes elok ka muko. Sampai mato samalam nan ko. Ai pado lamo bacando iko. Ka parambahan wak bamintuo. Ai pado lamo. Rena. Manga pulo ka Pak Guru madak tu nan mandanga di ateh oto tadi tu, baa carito nyo? Soraan juo malam ko. Lai, Bang Bes. Oi, lamak-lamak nan baangekkan, baitu carito malam kini, adenai katuju dah baintaian. Kok tak picayo tanyo urang Talawi, denai katuju oi baintaian. Kok tak picayo tanyo urang Talawi, tapuak miang di bilalangan kupu-kupu. Yang gagiah kaki kok malang jo mintak tuju. Tapuak miang di bilalangan kupu-kupu. Tak jadi udah babini ai ka urang Sungai Jambu. Kasiah jo Ayu lah indak jadi, jo urang Talawi, oi dari dulu. Baru kini Ayu manyadari, kironyo lah mancalon patang ka Sungai Jambu. Oh. Baru pulo Ayu manyadari. Ayu, Rena, jan asa malebe jo bibia kulai. Lah katokan pulo urang Kalawik Intan, Rena. Itu betul, Zai. Pengakuan Reza nan Ayu danga, kok Ayu tahu, oi tu candonyo. Sayang jo Ayu, oi alun sudah, lah ka Sungai Jambu pulo nak mancalonnyo. Ka sayang ka Ayu, oi alun sudah. Ka Sungai Jambu mancalon pulo. Tolong Reza, jawek pantun Ayu. Jan sabarang malebe di bibia gulai tu lah, yo. Urang Talawi kini bakandak, bialah denai mandendangkannyo. Oi, bara bana mangaku indak, oi, oto putiah dah jadi saksinyo. Oi, bara bana mangaku indak, oi, ka Bukittinggi, oi, pai kito. Ya, Kak Mayor, ya, Mantiak. Rokok basamo. Basaba, Kak Mayor, jo Kak Mantiak, saba lai, ka Tanjuang Katuang. Kito selang-seling dulu. Kok kandak putra siso-siso tsunami. Kito lenongkan dulu ka sabuah, baliak. Kito lenongkan baliak, pada sabuah tapi ka sawah liek. Sawah liek, kandak dari Pagaro siso-siso tsunami. Sawah liek. Ado 10, tapi yang salawat yang lieknyo. Kandak ko ado nan tatagun, bakandak samo ka buliah ka sawah liek dimintaknyo. Di kami lai dana marusuah, kok nyampang paneh batahun, ka ma lah sawah mintak aia, baniah batambah tuo. Oh, baitu ah. Yo, dek talampau liek mungkin sawah, mangko kancang manggarik lampu kaki basamo. Papa Botak, cubolah danga. Siso tsunami jo rombongan Bang Nakalai pulo. Dek kami dah sawah liek tabaa bana nan bedo pangkua basangku ikan lapuak babubuak talatak sajo dah. Basangkuikan sajo baa pulo pangkua Papa Botak. Kalau Reza, katolah Reza pasang tu pucuak, kalau iko ndak ado liek. Ma latak ka liek tu, bandiah lah panjang tu. Di baliak tiok bakandak, bagurau awak sampai subuah, sabuah lagu nan taraso, dadai. Sabanyak iko dah tukang bajak, sabanyak iko mak tukang pangkuan, tasawai inyak liek jiwo. Didiak lah Bang Bes di nan arek, tangah ka mano nenek barendang. Kok iyo Bang Bes ka mamangkua sawali, pelok dulu dek pinggang. Ko walaupun kami bakandak lagu Sawah Liek, ko pasan Papa Botak, tapi nan ampek lupak di pentas. Ko dak ado nan liek, ko sawah rawang ka ampek ko. Didiak dah Botak di nan arek, tangah ka mano kami barendang. Sawah nan inyak kini dak liek, tapi lah jadi sawah rawang. Pulang Reza baliak, kalau itu kami lah tahu, tukang bajak lah dapek, tantu lah jadi sawah rawang sawah itu. Ya, Bapak pulang, pulang, Pak. Elah Botak danga malam ko, bialah denai manjaweknyo. Lai tajamnyo bajak nan iko, jo pimatang-pimatang rompak dibueknyo. Oh, Mak. Bang Bes dari Pucuk Bayu Buah. Nah, kateh pulo rang Piladang, lai bapamatang pulo sawah rang Piladang, nah. Baa pulo model sawahnyo, nah. Bang Itam di Jompat tu. Dari Bang Bes. Danga bayumbuang samalam ko, barampek kami mandendangannyo. Kok sawah inyak nan ka dibaco, pamatangan di sabalah pulo dah. Iyo. Ai lah cadiak bayumbuang kini, nan lain-lain nan inyo tanyo. Awak pendek bayumbuang, pamatang tinggi, manggabai-gabai mangkuanyo. Oh, Ayu, kateh Ayu baliak, tapi jan dibaco pulo sawah Ayu, kami kasadonyo lah tahu bah sawah Ayu. Tapi naiak ka Sangabu. Dari Mantap, dari Buah dan Oh. Pak Pono, Pak Guru dari Ganjang Pak Putih. Oh, sia nan lah tahu nan lain buliah, tapi dah Pono alun tahu, bahas awak arang guguak, tolong jalan dulu ya. Bakandak lai ka dapek, dah Pono danga lah samalam ko. Lah patuik sawah rang guguak dek kaliek, lah disalang kawan pulo dah. Iyo. Babagai-bagai mamintak lagu, lah babagai nan tadanga, lah maleh awak mambaconyo. Oi, baiyo umua kami lah tahu bagageh bana, turun ka sawah bamanuang sajo di pamatang candonyo. Ayu, kau dah ado pono jo paguru. Kalau iyo sarupo itu, iyo sabana rusuah. Ibo ati kami mandanga, lah disalang urang pulo pangkua, aku ado pangkua ado pono, bagi. Duduak dapono di nan pandai, badendang biaso juo. Ka panek mamupuak dapono, sawah tagadai, tibo manyabik ka kawan juo. Iyo. Lagu nan iko lah tadanga, lah maleh awak mambaconyo. Kok sawah liek dah indak do baa, nan bedo di lua sawah rawang pulo. Kalau sawah sadenda, kok dak paralu dipakuak di sini, kalau jadi lah sawah rawang. Yo kan? Dari Bang Bes. Reza. Sawah Reza. Sawah urang tadi di manyo, taunyo sawah urang liek, sawah urang. Dek Bang Bes mintak lo lagu badendang samalam ko. Bako Bang Bes urang lah tahu, tajam nan indak batanago. Oh, Bang. Kelo lah, dek. Kita tinggalkan dulu ka sawah liek. Bagamaik kito sabuah dulu. Manjalang kito merah-merah bungo dadok, kandak mah Datuak Tambaliak jo Dapuni, kito bari sabaleh kandak dari Gaek Mantiak, sairing jo Damayor 20.000 pulo lagu bakandakkan Tanjuang Katuang. Kito bari lagunyo. Tolong ayu, Tanjuang Katuang. Iyolah, iyolah, tu payah lagu tu lah, Guru. Ayu katai partamo bagai mantiak jo Damayor di lagu Tanjuang Katuang. Cincin akiak parmato akiak jatuah tatipo ateh kaco. Balun tahu urang lain ka maambiak, barangkali gaek mantiak ka mambao. Di jaleh dek Ayu, nah, kami dak rusuah doh, Yu, yo, cincin akiak parmato akiak jatuah tatipo ateh kaco. Alun tantu urang lain ka maambiak, mungkin gaek mantiak beko ka mambao. Tanjuang Katuang. Mama rutiang jo ko. Asli. Ndak rutiang doh, cuma agak mantiak. Ayo. Tanjuang Katuang aianyo biru, di sinan tapian nan jando-jando. Tanjuang Katuang aianyo biru, di Ko cio-cio ko alif pantun alif. Ko sasuai bak pantun urang ko maalif, ya. Karehlah sawah rang Piaman, carilah masin pambajaknyo, tanami padi mayang ka urai. Lah nyato galeh tajua nan diak pajangkan. Baa jo kami ka maago, kami mambali untuak dipakai. Sawah lah tagadai, baa kami mamiliah. Tolong deh, tu bakal laporan dek Pak Guru ka Bang Rio. Dan sasudah Olive kato pulo ayu, tapi yu tambah goyangnyo saketek lai. Bang Bonar, selamat datang, Bang Bonar. Asik. Dek Olive tangah malam ko, diagiah kakaknyo Abang Mario. Dek Olive tangah malam ko, diagiah kakaknyo Abang Rio. Kalau nan marando, nan Olive tanyo, oi Abang Rio, itu jandonyo. Oi nan marando, nan Olive tanyo, lai ka namuah Olive jo Bang Rio. Ati-ati saribu satu, angko lah satu, mangko baraja. Ati-ati saribu satu, angko lah satu, mangko balakang. Piliahlah dek Bang Rio nan katuju, nak ka guguak Bang atau ka piladang. Piliah dek Bang Rio jo nan katuju, oi nak ka guguak atau ka piladang. Saudara Jematiah, kato pulo dari kanak Olive, ya Olive namo awak. Di ma kampuang, bara status, buliah dek mangkek mintak nomor HP, akan. Mato ado untuang awak bagurau Padang Laweh tu. Yu, tapi Ayu lah tahu. Jadi sorang jo, lai namuah Ayu manarimo abang. Lai nio Ayu manarimo abang guguak. Dan dari Bang Bonar kito papanjang no ucapkan salamat bagurau. Salam dari Bang Bonar nan baru tibo ka bakeh hadir pado malam kini. Lai namuah Ayu dan sasudah tu dek Alif. Sia namo, di ma kampuang, bara status, dan mintak nomor HP, pasan dek mangkek jo Bang Ayu. Lah Ayu tarimo dari dulu, dek banyak bana gaya Bang Rio. Lah Ayu tarimo dari dulu, tapi Bang Rio bagarah sajo, apo nan ka abang arok ka bakeh Ayu. Oi, awak bansaik marasai pulo. Apo ka diarok ka bakeh Ayu? Bang Rio, awak bansaik marasai. Ah, tu sasek Ayu, ndak kenal Ayu jo Bang Rio. Kalau Bang Rio, gaya ndak ado banyak doh, Yu. Cuman parangai jo banyak. Samo Yu. Sudah tu kato Olive. Ni nio Yu, gaya agak banyak, parangai agak banyak nyo Yu. Dan dari Bang Bonar, begitu pulo kito papanjang ajo Yu. Mati Ayu indak dek racun, mungkin mati dek parangai Abang Rio. Mati Ayu indak dek racun, mungkin dek parangai Bang Rio juo. Sakali kandak Bang Rio tatagun, ilang sagalo dah jaso lamo. Nan sakali kandak tatagun, lah nyo cari pulo panggantinyo. Sasudah ulih naiak Ayu baliak, agak kurang jaleh tadi bunyi pantun Ayu tadanga dek Ayu. Dan selamat datang Batu Karaso, Mak Pakiah dari Kuala Gandah. Jangan mantiak samalam nangko, oi, nan marapek lah dimintaknyo. Jangan mantiak samalam nangko, oi, nan marapek lah dimintaknyo. Jikok manelpon, kabati ambo, usahlah lupo isi pulsanyo. Jikok manelpon, kabati ambo, usahlah lupo isi tu pulsanyo. Salam Ayu dari Bang Rio, Ayu baliak, dan baitu pulo dari Dapakiah dari Galo Gandang, sairiang jo Batu Karaso, kito bapanjang. Dan salam dari Batu Karaso, Dapakiah kabake dunsanak sapagurauan nan lai datang pado malam kini, dapek salam kasadonyo, salamaik bagora sabalam junjuang. Salam Ayu. Dari Bang Rio, Batu Karaso, sarato Dapakiah. Abang Rio mamintak lagu, Batu Karaso kan lai tibo. Abang Rio dangakan dulu, Batu Karaso kan lai tibo. Jo sayang Ayu, nambeklah lagu, ka palaminan bulan di muko. Jo sayang Ayu, Bang Rio, usahlah ragu, kok nambah abang ka palaminan bulan di muko. Dari Bang Sapar ulang je lah baliak, tapi antah iyo atau indak. Ayu, ulang jo baliak, ko pasan dari Bang Rio, nan Bang Rio jan di itu-ituan yu. Dek Bang Rio ko kalau iyo, iyo, kalau indak, indak, kalau iyo, bajadi lah tu. Antah iyo, antah ka indak, nan pokok awak damangguak juo. Antah iyo, antah ka indak, nan pokok lai mangguak juo. Asalnyo nan naiak baliak. Tu mantap tu. Ah, Olive, ndak masuak tu dah ya. Iyo atau indak, tapi guak-guak je ya. Ah, lu tu ya. Olive naiak. Olive, ah. Masuak, ndak masuak, mangguak je ndak. Di data pucak data layang, di Abang Rio jangan malam ko. Data pucak kalai data di Bang Rio jangan malam ko. Samalam kini denai pandang-pandang, dipandangi den tambah tadayo. Samalam kini denai pandang-pandang, dipandangi denai tambah tadayo. Oh, napa no? Oh, bagus kalau Bang Rio ndak jo mandanga, tapi lah nyo katokan lah, sawah lah ka gadai, manga dipupuak jo beko ka manyabik urang jo. Oh. Oh, batua tu Bang Rio pasan pono. Rancak Amaisal naiak, nan batigo ko banyak tingkah tukang ambok. Amaisal lah naiak, dari Bapak Botak. Nah, tigo ko mambek akan mangguak-angguak je nampak. Eh, Bapak Botak, Bapak Panjang, dalam Minang tu ka pai tibo. Eh, Bapak Botak, Bapak Panjang, atu maraso dalam Minang tu ambo. Di siko ati, mako lai sanang, antah pabilo anak ka dipinangnyo. Di siko ati, mako tasanang, bilo anak ambo ka dipinangnyo. Pinang dengan bismillah. Pinang dengan bismillah. Batu Karaso, Minang Damai. Batu Karaso. Pinang dengan bismillah je dulu kan. Alah, tu jan maambok-ambok, berarti samo pulo main jo nama tigo, bai. Tapi nyo lah main, dak nyo kan ambok, kan maambok-ambok lah main. Dia mintu anak badendang, jalan Iyo, ko asli parah lo ambok ni. Nyo suruah batu karaso maminang anak. Ma anak tu nama, baa ka maminang ado yo. Barang tak nampak ka maminang ado yo. Iya, iya, iya. Bagendang kami basamo, dangan dek pamato samalam ko. Bagendang kami basamo, jaleh Abang Dal, bamano juo, jikok anak ambo, oi ka ditanyo, lah tampak dek tu karaso ai dulunyo. Kok anak palo ambo, oi ka ditanyo, lah tampak dek tu karaso dulunyo. Aku batu karaso, iyolah tampak anak mereka. Batu karaso. Babotak jan iyo bana tu. Ota, kalau pernah awak nampak anak amai kali dia. Pesan dari batu karaso je lah pasti. Bialah ambo mandendangkan, kok lai sanang ai mandanganyo. Bialah ambo mandendangkan, mapatiak bangkai lah 20, tapi lah dari dulu ambo katokan, di limo kawan anak lah karajonyo. Lah dari dulu, ai dikatokan, lah dari limo kawan anak bakarajo. Di limo kaum anak Maisar, tu, tukang kopi, anak Maisar, lama lah tu. Pinang, untuk karaso yo. Jelas kito tinggalkan dulu kalau iko. Basaba dulu, gaek mantiak, riak manyosong bayua, kito bari kandak mamak kito Mak Datuak Tan Maliak, Seriang jo Dapuni, lagu bamintak Merah-merah Bungo Dado.